Akhirnya yang ditunggu-tunggu datang juga guys, Evangelion dari Blockis. Ini tuh harganya di kisaran 400 ribuan, 400-500 lah guys. Buat teman-teman langsung aja dicek Blockis Evangelion 01, langsung aja di unbox, partnya banyak banget. Nah ini part-partnya guys, gimana? Lumayan nih, banyak. Wih, langsung aja gasken guys buat unboxing Evangelion 01 dari Blockis. Mantap, banyak banget partnya dan aksesorisnya keren-keren guys. Lihat, menurut teman-teman gimana? Keren nggak? Worth it gak ini 400 ribuan? Langsung komen dong. Jangan lupa di follow juga ya guys.